Puɔc generation ji̱ li̱el nyimani duɔl ɛ pal nɛnɛ i̱ wuni nuääri lɛ kɛn ɛ kuɛ ni mur. Ku kɛn rɔ lɛ päl kɛn puɔc generation ikɛ kɛn kuɛ ni mur rɔ. Kɔn gua̱nikun kɛ gua̱ndɔɔŋnikun kɛ gua̱ndɔɔŋnikɔ. Kuɛ nɛy ni generation ci nɛy kuɛ ni mur ce̱tkɛ yɛ. Kua liɛl wun wec. Nyin ku cukɛ päl kɛ lätni. Okay, cukɛ päl kɛ lätni. Lätni kɛ luɔmɛ. Muɔc rɔ mi yɛn kɛ nyɛr puɔt ma kuɛ. Dapä gaat. Ɛɛ. Tin ka lat ciɛ ɣöö wi̱i̱ ciek gua̱ndɛ wi̱i̱ jɛ dhɔmɛ te nyin ɛnɛ. Well, mi yɛ thar riɛdu bä ciek gua̱ndɛ lakin ca ja gueny kɛ. Well, I don't know. Lɔc kɛl i̱ thar Kuɔth. Duany juɔ̱ɔ̱r i̱ thar Kuɔth i̱ liɛl. La Kuɔth i̱ tho̱o̱t yɛ muul. Nya yaŋ mɛ riaŋ ɔ la tɔ̱ yɛ tho̱o̱t yɛ dhor kuc yuay ni liɛl mi wi̱c dua buɔ̱ɔ̱l. Duany juɔ̱ɔ̱r liɛl wä mɔ ɛn te. La mi dhii ɣaam ɣaam nɛnɛ dhɔr cuaadu ni dho̱l mɔ mɛ pälɛ ji̱ tɛ di nuɛn kɛ ni̱n. A jɛn lo̱k ɣöö bi rɔ bi pälɛ kuk rɔ jɛ kä ŋot ɛ ci diɛn yɛn thi̱n. La jal wä bɛ luɔ̱m ɛ di̱t kä ŋot ɛ gudi lɔcdu kɛ wun kɔ̱kiɛn go̱rɛ ba jɛ wä lom go̱l kä raar gua̱a̱mi. Ɛ? Dhɔl ɛ mi jɛn däk yɛn te ciɛ dee nhɔk däk yɛn kɛ ɣöö ci mi̱en ŋic ciendɛ. Ci kɔ cam ɛn ci kɛn ɛ ti ket bä cam dhɔrun. Di lɔc nyaal di ŋa̱cni ɣöö ram mi thuɔ̱k ram mi com. Ŋän di riet di ruac kɛ ŋä ɣän puɔ̱nydɛn yɔw guic jɛ gɔaa. Guic jɛ ni gɔaa. Ɛŋa mi dee jɛ mi lar ɣöö thilɛ mi ben thuɔ̱k ɛ yɛ duɔɔr la thukɛ duɔɔr ɛ ta̱a̱n. Cäk lac ni ji̱n wi̱i̱ jiaath rɛy nyɔc. La ŋɔ̱a̱ŋ a bi ben piny kä nyɔc ɛmɔ bä la thukɛ. Ɛ ci lac dee nyɔk wi̱i̱ jiaath i̱ thaar mi ci nyɔc ben. Nya yɛl ŋa̱c, nya yɛl ŋa̱c, nya yɛl ŋa̱cni. Nya lɔc duar, nya lɔc duar, nya lɔc duari. Nya yɛl mir, nya yɛl mir, nya yɛl miri. Yɛl ŋa̱cni la mir rɔɔd yɛn rɛy nɛn diaal ciɛ ma̱a̱ri kɔ cä la lini bi riö ni ku yuduŋ yɛ ɣɔn bi riö bi ran rɔ bi ran tiɛɛr ɣɔn miri. Junub kɛ dak palɛ dak ɛ wal bɛlɛ nyɔk kɛ dak. Nyam lɔkɔ dee te dee cuɔ thar nyam lɔkɔ ɛ cuɔl bɛrɛ. Nya gar jiath darɛ kɛ dak sɛnɛ nya nyi gɔɔy. Palɛ kuɔni cɛlɛ na. Jɔŋ mi lɔk pɛl kɛ lak alɛ ma. Cakɛ ben kɔn dhol wi̱i̱ duɔ̱p thar. Aywa, cakɛ ben baŋ a ji̱ nyi liɛth ca baŋ ben ëë cam mi det kun biaŋ lɛl. Ni cam det kun. Det kun ni cam biaŋ lɛl. Kɔn cie nyɛ liɛth. Cɛ yu te ti mi lɛl ni yɛ. Mi lɛl lɛl ŋi yɛn dual dual kä ruadɛ. Cakɛ ben kɔn dhol wi̱i̱ duɔ̱p thar. Aywa, cakɛ ben baŋ a ji̱ nyi liɛth ca baŋ ben ëë cam mi det kun biaŋ lɛl. Tɔni ni cam biɔŋ lɛl. Ala yɛn a kɛt thuɔ̱k. Wɛ jɛn ɔn kɛt ji̱ te gun ɔn buŋ lɛl te bi lɛl ji̱. A ci wä mut. Ba mut di. Ay bɛ duey lɛ bɛ mat kor ci mor. Kɔ ŋa̱c nyin dualun puɔ̱n ɛ mani. Ŋu. Dee dɛt kun. Yɛn ɛ päl kɛ yɛ kɛ wä kɛ yɛn daar la go̱o̱r kɛ ni nyin ɛn ɔkiɛn. Kɔ nan ɛ daar. Ti la go̱o̱ri nyin ɛn ɔ. Kɛ dual kɛ yɛn ɛ. Yɛn ɛ go̱o̱ri nyin kɔ bi yɛn ɛ wä cam. Kɔ ka yɛn nyɔ nyin kun ni. Kɛ ŋɛn ɛ wä thɛm bia luäŋ. Hey, kɔn ciɛ nyɛ liɛt dee ti mi luäŋ ni. Yɛn. Mi ciɛ ŋu. Cu nɛ yɛ päl yɛ kä. Kɔn nɛ yɛn ɛ päl kä. Wä kɛn diaal. Nɛ yɛ päl yɛ kä. Puɔ̱n ɛ yɛ ko̱r, puɔ̱n ɛ yɛ ruac, ɛn mi duɔ̱ɔ̱r lɛ nɛ kɛn diaal. Thil mi luäŋ yɛn. Yɛn ŋa̱ni. Kɔn nɛ di nɛn dɔ. Ikɔn ɛ yɛn ɛ cɛ nɛn. A ci wɔk nɛ mut. Ɛ bä mut. Bɛ duel lɛ. Bä mut, bä mut, bä mut. Bä mut, bä mut. Comɛ rɛ. Bä mut. Ɛ waŋ du. Comɛ rɛ. An comɛ. Cɛ jɛn jɔ dualun jɔ jɛn kui̱ lar comɛ kɛ jɛ. Ma mi ŋɛny yɛn ciɛ rɛ lar comɛ. Ɔ cɛ com. Awa. Cɛ com kuɛ. Cɛ com, cɛ com o, cɛ com. Ci ji̱n kua bana ciɛ loc. Ɛ jɛ loc du. A wuni ciɛ naari Lɔw Akoba. Gat dä tɔt ɛ gui yɛn ɛmɔ mëë ca pɛc kɛ 2006 ɛ jäpɛ. Ca wä pieth ro̱l jäpɛ kä ca wä kuɛn ro̱l jäpɛ kä ca la wä dap mi ro̱l jäpɛ. Wuni mi cia liɛl nyiman bi gaŋ ɛ gua kɛ jäpɛ banäk. Ok, ruac ɛmɛ wëë kä wunɛ, a walɛ mɛ latdä wëë kä wunɛ. Yɛn wunɛ gak ŋu la riɛkdun ɔ gak. Ŋän cä yɛ ku lo̱k rɛw these days, cä yɛ lo̱k rɛw, rɛw ti cä kɛ lo̱k kä yɛ lɔŋ. Mɛ nhiam, mɛ nhiam. Ji̱n, a ŋa̱thädiɛn tekɛ ji̱, a ŋa̱thädiɛn tekɛ ji̱. Ŋa̱thä di̱i̱t ɛ di̱i̱t, dɛr wä cum ni ko̱o̱n nɛnɛ, bi duŋdu, bi cut ni thok lɛ̈ɛ̈ mi tekɛ lɛc ti jɛ da̱ŋ diɔ̱k wut ɛ rɛw. Ala cäŋ a dual ci dual. Bro, wi̱cdu malɛ, cäŋ cɛ kulɛ kany, bro. Ji̱n serious ji̱n. Okay, dɔ̱ŋ ɛ nyam i̱ ci lo̱k ni nyinku, ɛ? Cɛ nyinku lo̱k la go̱o̱r ni ɣöö bɛ ji̱ ku complete, ɛ? Bɛ ji̱ thuk direct. Di̱t yɛ ku lɛl. Bro, lɛni wi̱du, wi̱du lɛni. Rɛwdɛ, rɛwdɛ jɛnɛ. Ala mi la nyuatkɛ, mi la nyuatkɛ ɛ daktani. Bi raan bɛ tet kɛ kɔn mucni glove ni, then bɛ kulɛ nyɔt kɛ tetdɛ. Ji̱n ɛn, ji̱n gar guur, wi̱i̱ kɛ cuɔthin mɛ lɛpdu. Bro, are you normal? Are you normal? Wuni. Gat ni ma ciɛ maar gat jɛn lɛ thirɛ ni ciɛ maar gat jɛn yɛ lɛ ŋɔth. Bä wä wanɛ. Ciɛ maar. Koko cur na wee wee duɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱ Bentiu gan maar. Kuɛ ji̱ Bentiu dan cäŋ ni gat mi tɔt mi pay da pan. Dee jiök wä kuɛth ŋak. Derɛ wä kuɛth ni cuɔ̱ŋ pua̱ny ram mɔ cuɔ̱ŋ in luɔth ni. A dee jɛ nan mi ci cie kua̱ thok bɛɛr ɔ. Ai. Kä ti bɛc li̱eŋdiɛn gat gua̱a̱lɛ. Ci na wit kueth ji̱ Bentiu mi ci bi luaŋ kä ca bi luaŋ kɛ luɔc bɔth tha̱a̱ŋ nath. Ɛmɛ dee kän a go̱o̱r ɔ dee thok nuɔ̱ɔ̱r a bol bi rɔɔn dee kulɛ naŋ nɛy diɛ. Nɛmɛ banɛ jɛ luäŋ pic. Ni ɛn ɛ kɛ mi carɛ jɛ. Cien ta̱a̱ bal wecɛ cien ɛ jek. Kum mi dɔ̱ŋ min nyɔk lel. Ba kua cieŋ ni jɛ kuëth ba ko̱r lɛ päl. Kuëth yakɛ ji̱ Bentiu. Kuëth yakɛ ji̱ Bentiu duŋ kua jɛ lɛ dee ja̱ŋ juɔc kɛ. Dee ja̱ŋ juɔc kɛ jɛ bikɛ thil wec. Ruac kɛ jɛn yär ji̱ kä jɔk kɛ cieŋ i̱ ci kɔn ruac. Ci kɔn gul ruac i̱ bibɛ. Ci kɔn ruac i̱ do̱ cier wut. Awa. Awu. Tëë ram dee gat a lo̱k. Aye. Mëë nhɔk i̱. Ɛ thilɛ gat i̱ tëë wut. Cɛ guac i̱ tɛɛ ko̱ gaat ma thuc kɛ nɛ thi̱n i̱ wër cieŋ. Ɛ wa wa wa. Kua cɛn kɛ lɛ kui̱ bɛ ŋäc Junubin. Na bar kɛ rɔ̱diɛn kä ɣöö juɔc kɛ kɛ kumɛ Junub Sudan kɛn am youth. Ɛn ɛmɛ lɛl a wä gät ni burɛ biɛy ɛ kɛn. Well, ci kɛn burɛ biɛy dee päl. Mëë kua gät ni wä laŋ mi la dhɔriɛn la kɛn. What the hell? Diɛ wä ya jɛrɛ mi ca agree kä Gambɛla wä kɛn göök ti kɔn ba lɛl yɛn ŋɔth kɛ wa jɛn da̱k kɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ. Guɛy jɛ guɛy jɛ ɛn yɛn ɔ. Mi lön wä jɛn ma thiec jɛ bɛ raar göök kä ni kua rɔ̱dun tit ɛn tämɛ wä. Kɛ wä ŋuandun cɛ liɛl peny. A wa ba liɛl wun ŋɔth amäni a path thɔr ya lar kɛn. Gat ni ma ciɛ maar gat jɛn lɛ thirɛ ni ciɛ maar gat jɛn yɛ lɛ ŋɔth. Bä wä wanɛ.